alegrará a algunos Porque esa sería la mejor noticia que me pueden dar en toda la vida. y sorprenderá a otros. La niñita esa está embarazada. No será más que la gota que derramará el vaso. Tranquila. ¿Estás bien? ¿Estás conmigo? ¿Por qué no lo hablamos? ¿Por qué te quedas callada? Mi feliz vida de casada empezó enterándome que ustedes dos son amantes. Es un maldito, Antonio. Perro amor. De puerta abierta.